Shalom. Shalom. Damang dainang hahaanggi na pinaribot, hami parhalado HKBP Bandung pasahaton, selamat hari Minggu, selamat beribadah madihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Ia goarni minggu tasadarion, ima minggu palimahon dung Epipanias, doho topik, dijou gabe si jala jolma. Andorang sota mulai parmingguota martangiang nahohom mahita. Amen. Horas madihita saluhutna. Tamado hita madok mauleate tu debata pardenggan basai. Ala di loas dupe hita marsaur di bagasan jorona nabadiaon. Laos di minggu sadarion di patu pahuriata do launching orientasi pelayanan HKBP 2025. Pelantikan pesta huria dohot pangojak konon padita mahasiswa di pos pelayanan Jatinangor. Atong tapara de maruhata mamuji dohot pasangapot tuhata maredde mahita. Marhite-hite goarni debata ama, doho goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho goarni toddi parbadia, na tumo palangit doho tanoon. Amen. Parangehok kamu ma natama di Tuhani, marguru tu sadok lomo ni rohana, mar parbuehon parbue, marhite-hite saluhut ulaon nadenggan. Oloy hamu ma Jahoba, marhite-hite las niroha, robe hamu tujolona marhite-hite olop-olop. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pardenggan basa na sumurung, na marpungu dohami di jolom, mangido tuho sian nasa rohanami, say tabay maha porsyaon nami, jala pargugoi hami, asa tarulahok kami parangen na denggan,
songon na pinangido ni roham sian hami. Sairamo ti hami rodi hasusuda ni bohal nami, ala ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Puji Madewata Nasoka Pasana Magowana Puji Akarura Doku Akadona Timbo Dohata Sakti Galomba Sude Mamujiho Langiti Masaeman Bintangi Naman Saitorang Om Buni Naman Saisaka Pasangapon Hoko Dewata Tungso Padinam Lama Muji O Tuhan Nasa Gogo Maerogo Lau Pasangapon Hoko Rodi ujung ingoloko Sai puji O Patik ni debata di minggu tasadarion tersurat di Matius 20 ayat 10 sia rodi 20. Laho mahamu podai hamu masaluhut bangso didi hamu manasida tu bagasan goarni ama anak doho toddi parbadia. Lau sajari hamu manasida mangaradoti nasahata naung hupatikon tuhamu. Ai idama say nadong anakku dohamu ganupari rasi rasa ro ajal ni hasianganon. Ido sahatna atong rak mangidogogo mahita tutuhan debata laho mangulahon pati nai. Ale Tuhan debata say pargogoi mahami mangulahon nahom bartu patikmi. Amen. Roma tu Jesus kundukun mam Pambahenan muna sotama Naik sesaon na dodo sami Di banudan nahi Masalas rohatai muse Roma tu Jesus na holong do dohanai di halak na do ai di palua ton di taing unang bemagoi masalas rohatai muse Puriani tuhata tatopoti madosata jalata pangido mahasesan ni dosa di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang
pergogo nasuhatu dosan, perdenggan basa doho, jalaro di saliling-liling na do asini roham, hujau hami do guarmu nabadiai, ala targogot hami marningot dosa nami, sayasi marohami dahamion, marpamuati maroham dihajahatun nami, jala sayunang beingot akka dosa nami, ay jojo dohami mardosa marado poko, jala jojo do husungguli hami rimasmu, marhite pangalausion nami dihatam, unang alang asini roham, sayuru pimahami, ho ale Tuhan debata hatuan nami, palua hami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesan ni dosata, para siroha jala pardinggan basa do Jehovah, lebat terimas jala para siroha godang, dang dibahet tuhita hobbar tuakka dosata, jala dang dibaloso tuhita hobbar tuakka hajahatota, songon asini ama-ama tuakka anakna, asini rohani Jehovah diakka nama kabiari ibana, hasangapun ma di debata na digijang, amin. Epistel di Minggu Tasadarion tersurat di Amos tolu ayat sada sahatu napa waluhon tajahama margati soring. Tangihon hamu mahataon nadidok di Jehovah taringot tuhamu hala Israel, taringot tusadok bangso nahutogihon ruar siat tano Mesir songonondo. Holan hamu donian na hutanda sian naso bangso di tanaon, di baheni luluholhonku hamu saluhut hajahotamunai. Tungudurma taga memardalan dua halak, dajolo siados ni rohana sida, Habiat ditombak, adong sorona, tung tagamon pangyaron ni anak ni, mabiat masoaran siang liangna, dang adong na jupangsa. tung taga mematarjail pidong tujorgong ditano, molo sojolo ditao sabil, tung taga bikas jorgongi siatano, da adong dapotsa, Tung tagamon makuling surni di bagasan huta, so bihaton situana torop. Tung adong matagamon masa farmaran di bagasan huta, so binayan di Jehovah. aidang adong dibahet Tuhan Jehovah nanggusada, dajolo dipapatar si bunianna tupanurirang akka naposonai. Patung romon mabiat, tungise manaso mabiar, makuling Tuhan Jehovah, tungise manaso manuriran. Ido sahatna martua ma na tumangihon hatani debata jala nauk peopsa. Amen. Ma
Tidakkum maha porsiau tai songon nahi na tidakkun ni dongatta saha porsiau di sadok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabea siatot di parbadia andorang soabuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus nama titarpajal doibana di hau pinarsilang na tua tubanua toru dung ditanom na mula mangolu diari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul kusiamun ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani disimai bana pai mamulak sogot tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditoddi parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia dohot dihasesan ni dosa dohot dihatai na madok mula mangulu dosogo daging ni halak nong mate dohot dihangoluan na sorasuda amin. Damang dainang dohot ianakon ni huriata na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Rap tatangihon ma titing namasa di huriata di minggu palimahon dung Epifanias. Parjolo ruas napida. Mamuka sian sadarion minggu sia Februari 2025. Keluarga amang padita pahala sitorus inang masteria borusi tanggang rap dohot sahalak yanakonna ruas de opat sarbumcip nunga pidda be haruasonna tu HKBP Pearaja Resort Pearaja Tarutung 2 ruas di Bagasan RPP Mamuka sian sadarion minggu sia Februari 2025 Lucky Ray Leonard Sitorus ruas de onom Bansel gabe ruas hona ruhut pamisangon jala huhut di Bagasan Parmahanion siala majalo pasu-pasu parbagason so parbinotoan ni huria jaladang sadokma dohot huriatta tolu naing majalo pasu-pasu parbagason titing parjolo Daniel Surya Anjas Marbun anak ni amata Tony Marbun tubuh ni inata Merida Borusiadari ruas HKBP Parapat Resort Parapat dohot Fatresia Rumiris Boru Siregar boru ni amata Timbul Ganda Siregar tubuh ni inata Rianita Borusiahaan ruas de Tolu Dago HKBP Bandung
Nasida nunga majalo Nasida nunga martupol di hari Sabtu 8 Februari 2025 di Gereja HKBP Bandung. Pamasu-masuon di hari Selasa 25 Februari 2025 di Gereja HKBP Parapat. 2. Titing Parjolo Dohot Paduahon. HKC Hasiholan Saragi, anak ni amata Sintua Robert Saragi, tubuh ni inata Fenti Hotnida Boru Tambunan Nahinan, ruas Dewalu Bypass Timur HKBP Bandung. Dohot Natania Julia Avinesia Boru Tambunan, boru ni amata Augustinus, tubuh ni inata Evi Fajarwati, ruas GKPB Fajar Kemuliaan MDC Jakarta. Nasida nunga martupol dari Sabtu 8 Februari 2025 di Gereja HKBP Bandung. Pamasu-masuon di hari Sabtu 15 Februari 2025 pukul sia di Gereja HKBP Bandung. Bimbingan pranikah di hari Kamis 10 Februari pukul 10 di Gereja HKBP Bandung. Opat ulaon khusus di Parmingguon pukul 10 sadarion di Patupado launching orientasi pelayanan HKBP 2025. Mang ojakkon panitia pesta huria dohot pangojakkonon padita fungsional tu mahasiswa Jatinangor ima inang padita Neti Dwi Roma Boru Pasaribu. Palimahon Parmingguon Sikola Minggu. Mamuka sian ari Minggu sadarion sia Februari 2025. Parmingguon Sikola Minggu di Patupa Songon Nasomal. Masuk pukul 10 WIB maringanan di ruang Sikola Minggu lantai tolu gedung Rukan. Onom panitia inti Pesta Huria HKBP Bandung tahun 2025. Siala pasu-pasu ni Tuhan nunga tapabakit panitia inti Pesta Huria HKBP Bandung tahun 2025. Ketua panitia Amang calon situa Ronald Sinaga, Wakil Ketua Amang Perlando Lubis, Sekretaris Inang Sintua Berliana Sihombing, Dohot Bendahara Inang calon situa Grace Aritonang. Papituhon penampil busana terbaik Batak. Nah di hari Minggu 2 Februari 2025 nunga mardalan dohot denggan Parmingguon keluarga Marnuansa Batak. Tim panilai mamilit tolu keluarga penampil terbaik di Ganup Parmingguon pukul 7 dohot pukul 10. Jala di pasahat do apresiasi tunasida di Parmingguon pukul 10 wipon. Pawaluhon partangyangan dohot rapot pengurus lansia distrik. Di hari Rabu 12 Februari 2025 pukul 10 wib. Maringanan di ruang serbaguna lantai 2 di Patupado partangyangan dohot rapot pengurus lansia distrik. Pasiahon partangyangan pamuhai sermon daerah nang kategorial non kategorial. Di hari Rabu 12 Februari pukul 10 WIB maringanan di gereja di Patupado partangyangan pamuhai sermon daerah nang kategorial non kategorial. Di Pangidoma asa Ganup wik nang seksi Patu Begehon Endekor. Na pasapuluon Marguru Malua. Pinabotohon tu Ganup Parguru Malua. Roster Marguru di Patupa Songon Nasomal. Ganup hari Jumat pukul 10 WIB. Dohot Sabtu pukul 10.30 WIB. Maringanan di ruang konsistori lantai sada. Dibuka di Jumat 14 Februari Nanaengro. Pas 10 sadaon sermon guru sikola minggu. Pinabotohon tu sude guru sikola minggu. Sermon AKGSM di Patupa Songon Nasomal Ganup hari Sabtu pukul 10 WIB. Maringanan di ruang sekolah minggu
Mamuka sian hari Sabtu 15 Februari nanaeng ro. Songonima titing di bagasan mingguon tuhat tama nama masu-masu. Saat mahita di acara launching orientasi pelayanan HKBP 2025. Mari di mahita sian buken di nomor 672 ayat sada. Nunga masuk kita di tahun 2025. Alani tahamelate homma saluhut dengan bahasa ni tuhata nasahat tutonga-tonga ni ngoluta. Terlumubi ma tuhuriana. Di bagasan tahun 2025 on ditotopon huriat tado songon tahun transformasi HKBP. Alani marhiteon hamu akadamang dohot dainang berengot tama tu dia do lapata dot arahan ni tahun transformasi ni HKBP marhite-hite logo naung pinatupa ni huriata laos iman non muse na tauduti di tonga-tonga ni huriata alani pinasahama tu tim multimediata. Makna di balik bentuk dan visual logo ini. Filosofi pertama, infinity logo. Dua lingkaran yang bertemu di bagian kiri dan kanan logo ini menyerupai bentuk infinity logo atau putaran berulang tak berhingga yang mewakili nilai dan keinginan Ecclesia Reformata Semper Reformanda secara terus-menerus yang menjadi komitmen transformasi HKBP. Filosofi kedua, kupu-kupu. Metamorfosis kupu-kupu adalah perumpamaan yang tepat untuk mewakili Ecclesia Reformata Semper Reformanda sekaligus mempertegas makna infinity logo sebelumnya. Filosofi ketiga, 4 elemen perubahan. 4 lingkaran yang menjadi elemen dasar pembentuk logo mewakili 4 elemen perubahan dalam semangat transformasi HKBP, yaitu karakter, janji, kultur, dalam kemampuan. Filosofi keempat, salib. Simbol salib yang menjadi center pada logo ini sebagai pengunci utama bahwa transformasi yang dilakukan tidak akan menyimpang dari ajaran Kristus dalam setiap pelayanan dan aktivitas HKBP. Filosofi kelima, 3 tugas HKBP. 3 garis yang menopang logo ini untuk berdiri mewakili 3 tugas HKBP sebagai gereja, yaitu untuk bersekutu, bersaksi, dan melayani. Untuk warna yang disetujui untuk digunakan di dalam logo ini adalah warna biru yang mewakili identitas HKBP, juga warna ungu yang mewakili simbol pertobatan, perubahan, transformasi, kehormatan, dan kemuliaan. Urian itu hata tahun transformasi HKBP marujahado sian hatani debata di Roma bidu 12 ayat 2 jala unang gabe sarobak kamu dohot portibion alai gabe baru mahamu dungmu bapikiramuna asa tahu hamu manibangi lomoniro hani debata imanauli nahinala sonna dohot nasudenggan alai gabe ibaru mahamu
dung muba pikiramuna. Tajak kumayamang dohot tamu kainang transformasi di tonga-tonga ni huriata marhite namarojahan siat dirita sadiri siat tonga-tonga ni keluarga terlumobi ma songoninang di tonga-tonga ni huriata horas ma dihita saluhna nuaing masuk mahita tu pelantikan panitia pesta huria. Maret de mahita. Pujahahami ma surat keputusan taringot tu panitia pesta huria. Surat keputusan nomor 13 garing D18 garing RBRM garing HB garing SK garing 2 garing 2025. Pimpinan Jemaat HKBP Bandung, Resort Bandung Riau Marta Dinata yang berkedudukan di Jalan RE Marta Dinata nomor 96 Bandung, menimbang perlunya segera mengangkat panitia pesta huria HKBP Bandung, mengingat aturan peraturan HKBP tahun 2002 amandemen keempat, memperhatikan program kerja HKBP Bandung, Resort Bandung Riau Marta Dinata tahun 2025, dan koordinasi Parhalado Partohonan HKBP Bandung pada 14 Januari 2025. Memutuskan dan menetapkan mengangkat panitia pesta huria HKBP Bandung dengan Ketua Calon Sintua Ronald Sinaga, Wakil Ketua Perlando Lubis, Sekretaris Sintua Berliana Sihombing, Bendahara Calon Sintua Grace Aritonang dengan ketentuan sebagai berikut. Pertama, melaksanakan tugasnya sesuai dengan ketentuan yang telah diaturkan di dalam aturan peraturan HKBP tahun 2002 amandemen keempat. Kedua, melengkapi kepanitiaan serta mempersiapkan segala keperluan yang dibutuhkan untuk kegiatan pesta huria HKBP Bandung. 3. Segala keputusan hasil rapat panitia sebelum dilaksanakan harus disampaikan kepada pimpinan jemaat HKBP Bandung Resort Bandung Riau Marta Dinata untuk disetujui. 4. Membuat laporan pertanggungjawaban paling lambat 1 bulan setelah pelaksanaan kegiatan tersebut selesai. 5. Demikianlah surat keputusan ini diperbuat dengan catatan, jika ternyata di dalam membuatnya terdapat kekeliruan, maka akan diperbaiki sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Bandung pada tanggal 9 Februari 2025, pimpinan Jemaat HKBP Bandung, Pendeta HKBP Resort Bandung Riau Marta Dinata
Amang Pendeta Albenar Silain STH ditanda tangani. Laos Roma hamu kamang dotinang naung terpilit gabe panitia pesta huriata di tahun 2025 tujulu. Urian itu hata, songot naung takas tabigi marhite-hite surat keputusan ni pimpinan ni huriata, nunga dipabakit dohot dipilit, nagabe panitia, inti ni pesta huriata di tahun 2025, laho pasik kopon akka kepanitiaan muse. Alani di bagasan tikion, tu damang dohot dainang, nung ngatakas dibigi hamu di bagasan tikion surat keputusan taringot tu pengangkatan kepanitiaan pesta huria. Alani di bagasan goar ni debata ama anak dohot tod di Porbadia upabakit mahamu laho padi poso dohot mangulahon pesta huriata di bagasan tahun 2025 Tuhat tama na mga lehon hagugod di hamu. Suang sooni nang hami sude ruas ni huriata manang yakon dohot mangurupi hamu asa tulus ulau ni bahen hasangapon di goar ni Tuhata. Amin. Tapuji matuhat tamared dehita hut mata pasahat piliata. Mari tanah holongo
patudos tuna di tanoim ringkas apapun tuk sude jongaki ai tung marhite ini malu aton iki ringkas apaboahon mari tanah buli mari taholongon ni Yesus Tuhakin ringkas apaboahon mari tanah uli ai lam minari tahon lam kadatong ini ringkas apaboahon hatana sitongi tuna dihaolomon asa maluai ringkas apaboahon mari tanah umuli mari taholongon ni Yesus Tuhakin. Dameni debatana sumurung sian saluhut roha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madihita saluhutna akadamang dohot dainang hanggi na pinaribot hita saluhutna na hinaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus di bagasan minggutta sadarion tatangihon mahatani debata imana tersurat di Lukas biddu 5 mamuk kamaisian ayat sada sahatu ayat 10 sada ujahama dihita jongjong di topi tau Genesaret do ibana sahali dina nirongoman ni natoropi ibana laho ubege hatani debata. Jadi tongomma di ida dua parau di topi pasir. Ia pardekei nungaruar maburi jalan nasida. Gabe di bongoti ibana ma parau nasada na di sisi moni. Jala di pangido tu ibana asa di paholang parawi saotik sian pasiri. Hudul do anggo ibana mamudahai natoropi sian parawi. Asa dung masohot ibana marjamita nin nama madok si Simon. Lugai ma tunau bagas. Jala sapakko kamu ma jalamuna asa dapotan. Gabe ninna si Simon ma mangalusi. Guru, mani pak sabor nginodo hu halo jaho kami so adong dapot. Alai mangasahon hatami olo doahu sumapakon. Di pasaut nasida mai. Gabe dapot nasida madeke masai gudang. Pola maribak jalai. Jala dihilap nasida madongan nasida na di parau nasada. Asaro madongani nasida mabuasa. Rodo nasida. Gabe digohi ma parawi duasa maradulonong. Marnidai si Simon Petrus marsoba maibana tujolo ni Jesus. Uhud madidok. Laho mahosian au Tuhan. Ai halak pardosa doau. Alai tarhalomong do ibana rodi sude dongan nasiala dekke nabinuat nasidai.
Songonido nang akadongan ni si Simoni, si Jakobus, doho si Johannes, aka anak ni si Bedeus, jala ninna Jesus mamadok si Simon, unak ko mabiar, ola nyom maho gabe si jala jolma. Di padarat nasida ma akaparawi, di tadikom masaluhut nai mangihuton ibana, ido anggosaa. Akadamang dohot dainang argahiad do turpuk minggon di tonga-tonga ni parngulota, baik secara pribadi, keluarga, nang hitape sapar saoran. Puasa nidok argahian pada dasarnya kehidupan kita baik secara pribadi, keluarga, dan secara umum komunitas kita. Kita selalu menghubungkan sukacita kita, menghubungkan keberhasilan kita, menghubungkan apa yang kita capai di tengah-tengah dunia ini, selalu berorientasi dengan standar dunia. Molo tibo parbinoto ata taetong do nunga gabe isada keberhasilan di hita. Molo dengan akaulota nunga gabe sada jaminan ni di tonga-tonga ni ngoluta. Alani diajari do hita di bagasan tikyon lahoma mereng bagaimana sukacita kita ketika hidup kita berorientasi dengan standar dunia. Bagaimana kehidupan kita ketika kita berorientasi dengan standar ni partodiota. Argado sada padohano nakamang dohotinang di tonga-tongata, baik secara pribadi, keluarga nang hita saluhna, didok songonon, semua orang ingin mengubah dunia. Baik itu dari pengetahuan yang dia miliki, dari apa yang dia miliki. Tetapi manusia itu tidak sadar ketika dia menyatakan seperti itu, tapi segala sesuatunya gagal. Sekalipun dia memiliki pengetahuan yang sangat luar biasa, penghormatan yang sangat luar biasa, alanya satu hal, bahwa manusia itu, seseorang itu tidak pernah sadar bahwa untuk mengubah dunia ini harus diawali dari perubahan diri sendiri. Tidak akan mungkin dunia ini bisa berubah kalau setiap pribadi kita tidak berubah. Iman nata parsiajari na parjolo siap pribadi ni si Simon Petrus akan pinilit ni Tuhan Yesus gabe sisianna di bakasan tikyon. Ketika kita melihat di ayat 2 dan di ayat 5 itu, mereka hidup di dalam standar dunia. Apakah di ayat 2 itu mereka menunjukkan dan menggambarkan keputusasaan ketika sedikit pun atau satu pun mereka tidak mendapatkan hasil dari tangkapannya seperti apa yang biasa mereka lakukan. Tentu dada holan sada hobi naniula nasidai nama jala diki. Tetapi itu sudah menjadi bagian pekerjaan rutinitas yang menjadi sumber kehidupan mereka. Alanido amang molo tauda sada si ulaon gagal ulaoni tidak menghasilkan sedikit pun dan kita kecewa dengan pekerjaan yang kita lakukan itu
dengan hasil yang tidak kita dapatkan, itu berarti bahwa pekerjaan itu kita butuhkan dalam kehidupan kita. Rikotian ulau tai dihita. Karena itu tidak hanya sekedar hobi. Alai bodo taida hamu akamang do tinang di tonga-tonga ni ngolutta. Udang do jolma na mangulahon songon na niula ni si Simon Petruson, alai dada pola gabes ada prioritas kehidupan. Contohnya akan makail dohot akan asing. Boido itu horhail masai arga dipesan parau kapal laho makail tutongan di laut. Tetapi ada atau tidak ada hasilnya, itu bukan menjadi suatu keputusasaan. Ala imana kining parsia jarata taringo tu standar ni portibion. Sehingga kita belajar seperti apa yang diatakan oleh syair sebuah lagu mengatakan bahwa dunia ini adalah panggung sandiwara. Ceritanya bisa berubah. Dada Holland ceritai alai jolmai be boy domu baganuk tokin. Satokin dodongan, satokin boy alo, satokin haposan, satokin dang boy haposan. Karena apa? Karena kita hidup di bawah standar dunia. Setiap pribadi menginginkan dirinya dengan pekerjaannya, dirinya dengan aktivitasnya mencari satu standar hidup, yaitu pengakuan di dalam harga diri. Itu kebahagiaan. Kita bisa dihormati bukan karena jati diri kita, tetapi kita lebih banyak dihormati oleh karena harga diri yang kita capai. Napa dua honamu akamang dohotinang sisian ni Tuhan Yesus na pinili nai adorang so dipilih ibana. Yesus hadir dan langsung untuk memilih mereka. Bagaimana dengan sifat manusia ketika kita diperhadapkan dengan konsep memilih? Tentu kriteria yang paling utama adalah nilai plus. Molohitara madongani Tuhan Yesus hati hai pasto dohonota bahasa si jaladik kepil ditommu. Dang adong nasing totu idot tadu di bagasan tikyo. Dak pola tadu tupi. Kalau kita diperhadapkan dengan kriteria pemilihan, pasti yang pertama sekali adalah nilai plus. Terlalu bima memilih pasangan hidup hati. Saya berusaha dohita memilih, membandingkan, bahkan karena terlampau banyak dibandingkan, usia pun semakin tua, akibatnya naroa petaho toema. Tapi kenyataannya tidak ada orang yang memilih naroa sian naroa, pasti standar yang layak. Yesus memilih murid-muridnya bukan melalui standar dunia. Alai inu sisi katat tadi bagasan tikyon hamu akamang dohotinang. Satu hal yang istimewa yang dilakukan oleh Yesus di dalam memilih murid-muridnya, itulah yang dia lakukan di dalam setiap pribadi kita pada saat ini, khususnya hita halak Batak tarlumobi mahuriat tahakabibi. Molotadok 1260 sadama HKBP naung jongjong. Tetapi jauh tahun sebelumnya 1834 ngarobe akabar berita nauli itu Tano Batak. Ngasahap berberita nauli itu tonga-tonga nih halak kita Batak. Bahkan di belakangnya itu juga sudah hadir
1824. Alai datuk sude halak Batak Petor Majaloi. Itu terbukti Muson dan Liman itu tidak bisa melanjutkan amanah daripada Kristus sebagai murid sisian di Tuhan Yesus na terpilit, ala terbunuh nasida. Alai kon hati dakonot tado di bagasan tikion hamua kamang dohot inang. Bahwa orang Batak itu tidak ada bedanya. Bahwa jemaat HKBP itu tidak ada bedanya. Sebagaimana Tuhan memanggil, memilih Simon dan Petrus menjadi muridnya. Dan boy dohonota, hita gabe ruas ni HKBP, jongjong gereja HKBP di tonga-tonga ni halak Batak. Oleh karena perjuangan, oleh karena kekuatan seseorang, alai alaniaha. Om mananaing tahida hamua kamang do tinang hatani debatado. Natinongos ni Tuhan Yesus tu tonga-tonga ni halak Batak marhite-hite akan aposona. Laho mahamu bodai hamuma saluhut bangso. Dak pola taboto memang naung ditonahot Tuhan Yesus dui alai hatani debata madok laho mahamu bodai hamuma saluhut bangso. Dang maribar bangsoi. Alai sada sian bangso si topoton ni naposo ni debata ima bangso Batak. Jala jok-jok do tay deho ni hamu akamang do tinang di buku edeta nomor 510 siai. Tarbege do pajoni Kristus torus tutano Batak. Tarbege do pajoni Kristus. Kita dipanggil Tuhan bukan hanya mentes menguji perbinegiata. Alai ditongos hatani debatado barita nauli tu tonga-tonga ni halak Batak. Asa songon hadirion ni Simon Petrus, asa songon hadirion ni akasisian na binilit ni Tuhani. Siya tonga-tonga ni ulaon si ganupari, aktivitas si ganupari. Si jala dekke gabe si jala jolma. Na makaholongi haholomon, gabe makaholongi hatiuron. Suku-suku dihitan waing ditikyon. Apakah memang benar-benar dari segi sensusnya orang Kristen sekarang semakin bertambah? Alai bohado lem tabba jumlana, lem tabba dunang grafik ni kualitas ni hapor seaun. Unang-unang songon hadirion ni si Simon nakini. Nang penaung diboto ibana, Yesus doi marhite-hite hatana nama dok guru. Tetapi masih ada kekhawatiran. Adong lomos, adong biar. Jala itu dipaingon dihita di bagasan tikion ketika Tuhan telah memilih kita sebagai murid-muridnya, sebagai orang percaya. Kita diingatkan untuk melakukan suatu perubahan dalam kehidupan kita. Mulu tahu bukon nakining tu tahun transformation di Roma 12 ayat 2. Mungkin selengkapnya nanti akan kita kirimkan foto itu. Tuhita ganup ruas ni huriata asarap mengulahu kita di tahun transformation. Uli doi awal ni dipaingot. Mulai sian ulat tu kepompong sahat tu kupu-kupu.
Alai songot dia proses ni. Tapi reng mahamu akama. Pajouon ni si seani ditangihon doho diulahon. Diatusi. Ketika dia mengatakan, lau maho Tuhan, ai berdosa dohau. Unang be palomos dirim, unang be mabiar, molodungdo ditadaho Kristus, molodungdo diatusi ho hatani debata, molodungdo mangoluhu di bagasan hatani debata, unang be mabiar, paubaho diri, mengubah statusmu. Sian daholum tu hati uron, alai dipaingot dohita kamang. Di jamatikion memang ringkas dohita mengubah status ta. Apalagi di medsosi, alai mengubah status secara duniawi do. Jol mangamar minggu ibana patuduhon statusna. Asa iboto hoau kale isod doau. Itu baik. Tetapi status apa yang diingatkan kepada kita untuk mengubah diri kita? Rikot do statusi, rikot. Alai songon na pinaingok ni Tuhan Yesus. Ahape ulawom. Ahape na masa diho. Harikoton. Manangiho Tuhan. Ahape na masa di tonga-tonga ni ngolum. Molodungdo dirubaho statusmu. Marhagogo mahita. Molodungdo dirubaho status marhabisuhum mahita. Kita sebagai jemaat HKBP tentu kita harus sadar bahwa kalau kita membayangkan tadi HKBP songot jala napinaken isi Simoni taida madi bagasan tikyon. Datu kola sai bejala dipakai akan nelayan waing ate. Mereka tidak memprioritaskan generasi tuaka dik kena berikut. Adong nama make pukat harimau, adong nama make bom ate. Bohama hasilna asa gudang. Tidak memikirkan bagaimana. Dos donuang di tonga-tonga ni perdalanan ni hapor siauta. Ikut tak sadari do, tak apresiasi do kamang. Nah gudangan nuaing gereja na jongjong. Sia sada tikungan daksa do betu tikungan na sadanai. Ngagudang jongjong gereja. Buay do taberengi hamuak kamang do tamuak kenangat. Toba makubasi hami amang do tinang pengalaman mon hampir tahun 90-an. Sian duri sahat tupok kebaru. Danga pala songonido pe rameni jolma. Alai ngatong gudang jongjong gereja. Polo maiba dang binoto mabidahon gereja dia do gereja dia. Alanido Marceloro do ya ruasta madok sonon. Ay so binoto biak macam-macam ni gereja namang ngadong bion nama bayang warna gereja GLT nin. Ahamu si GLT on gereja langsung tugijam. Marmacam manuai. Jala doktrin nape marmacam. Masih bain marketing niaka huria nabi manuai. Ia nasotokoh ni gereja mana dikultuskan dohot akan asing. Tetapi sekalipun kita mengatakan bahwa gereja HKBP sesuatu gereja yang ketinggalan dalam segala hal. Tetapi tugas dan fungsi gereja itu benar-benar kita lakukan.
Dan ada wong pola di sini di prioritason di masa ni pimpinan non om masongonon nena, tetapi kita didasari oleh tritugas panggilan gereja memberitakan firman Tuhan, melakukan perintah Tuhan. Ngadinggani tajakon hamu akamang doti. Jalaido na tabereng na pagudakon hapor seota di bagasan tikion. Ya do, amang dohotinang mabuan aus ya sadainganan, tu sadainganan supir taksi sian wilayah timuran. Do ibana matu ausonon. Bapak orang Medan ya, ido niku. Halak Batak dohoin na ido niku. Idi do garejam. Haka bibik niku. Mai do ibana. Salut dua mangida haga bibion. Puasa salut to. Ai manang tu dia halak Batak. Ikon isi jongjong haga bibi. Habi hami nasihat timuron. Maul do hami pa jongjokon hurian nami. Maul do hami sada. Si patai torlau mau tu gereja GKI tu son. Habi halak Batak. Manangi dia hubereng 3 hali o mangarat tu sada huta. Saya dong hagabibi. Ima tong nilai plus na. Alai di sada tiki. Di sada inganan pakkubasion. Dang apala gudang di si dua tirame. Saya sipata sehali seminggu, sehali 2 minggu. Oludo sudia kabadita. Rap minum kopi menugut nai. Alai topu masa halak. Amat tapadita sia sadahuria. Ahu bereng halak timur. Sarupa do songok kita karakterna. Atar karas kan. Alai rohana burju. Innai mana masongonon. Nar, innai mana tu aku. Ahai nik guara si Charles. Apa les nik. Saya salut hanya melihat pendeta Hagabibi. Wasa dohonom musongoni. Ai bayon, pak durwasna. Hibat do mamura nih. Saya bukan melihat materinya. Tapi saya, apapun kau bilang, salut melihat pendeta Hagabibi. Kenapa kau bilang seperti itu? Ido ibana masono, bereng ba. Polan opak kakado be halak Batak igarijakku nganeng hancur ibain. Nganeng hancur. Ai holan lomona. Holan nama protes. Habe ho halak Batak sudi dang hancur-hancur. Oh hari baik ku mangadubi. Alani dosa lu do mangida paditani Hagabibi. Hola pamerengammu dui halak Batak songoni. Anggo halak Batak hola sah igreja dangadong ipatudui i seibana akkamalim do tibbo i Hagabibi dangadong utibbo di Hagabibi ruas ido struktur ni Hagabibi ido iban naman Hagabibi ini dungin na mana ma jalok ku nama aturam muna iba asa songoni hubain di huriana. Prosesi bu itu tari dari hamu akamang. Molo saya bertadu behita nakining di konsep ni si Petrus songos si jala teke bana. Alai molodung do berubah gabe si jala jolma, molodung do berubah hita gabe si sean ni Tuhani, molodung do berubah hita gabe si huton Kristus. Dohonot tamasongonon. Sudah selayaknya kita berhenti untuk mencaci maki gereja. Karena pada saat ini kita lihat media sosial itu sudah menjadi tempat yang biasa untuk mencaci maki. Organisasi di mana setiap organisasi itu membentuk karakter daripada setiap manusia.
unang pola haluar hata na sudingga siapa mga taon tudongat akan na sumarugamo siya kita. Saya pernah berbicara di tengah-tengah pemuka agama Madoksonon. Saya singkat saja menceritakan apa itu arti toleransi. Alay bahay sajom, madohonok kutaringot tu toleransiyon, ay sudido ka toko agama. Adong padita siya nun, adong usta siya nun, hudok kumasonon. Toleransi beragama itu di tempat saya, kalau ada gereja yang diganggu, kalau ada agama yang diganggu, maka agama yang lain akan keberatan dengan itu. Dang lomorohaku adong mangganggu ho beribadah, dang adong lomorohaku mangganggu ho beribadah, itu toleransi. Ahanariko di ho urubi, ahanariko dia urubi, itulah toleransi. Atong mau lihat ma, hutu ma, ceramah kon niku. Tapi sekarang apa yang terjadi? Ai soporsia peibana, soringgas peibana marminggu. Banyak penilaian dia tentang para hamba Tuhan. Banyak penilaian dia tentang firman Tuhan. Banyak penilaian dia tentang gereja. Alani yado hudok songonon. Tu sahala namarlas ni roha madok. Sona dihagawibi biawin. Ale hudok masongonon. Amang inang dukpid dah hosian hagawibi dang merdusa ho. Dak yabi ulah kudusa. Banggui ni ulah dotong amang atok sarupa do. Alai diri modo. Ado nakining hagugu onni Tuhani najinalo ni Simon Petrus. Hadirion ni bana do, pengakuan ni bana. Ai hodoi HP Tuhan nina. Dungi ditinggal lo ni bana. Alani kodohonot ta do hamakaman. Nabi na borhat ni hagogon ni debatado hita marhite hite hatana tol hasita tuluat tabe molodung pe porsea hita tel tarajumi songot dia debata manogihon bangsoi haruar siatano kanan siatano pabuangan ni masuk tu tol has tu tano kanaan tano habaran ni susu do situan iloba tarajumi ma soni hita na borhat di paluas tuhatta sian ganuk inganat tabi. Alani menarik do hataon syair niadeon. Di piga-piga tahun nasalpu dung muncul edeon. Adong masahala sikola minggu mengusulhon ninna. Molo parheo sikola minggu hami amang pai maju martading lagu singkat tapi bermanfaat. Ido ibana mah. HKBP huria hatu buaku. HKBP huria hagudangakku. HKBP huria haholongaku. HKBP sai masih hol dua utusi. Imai tadikon. Tapi kita harus melihat amang dohot inang. Yang pertama sekali gereja kita mengingatkan bahwa kita adalah satu dari orang percaya yang dipanggil dan mendapatkan amanah daripada Tuhan. Ahado, huroa, tona ni Tuhan Yesus tuhita. Na parjolo songon naung jino ni Tuhan hita ikut tangi hita. Di pajouon ni debata, di pakulingin ni debata tuhita. Marhite-hite hatana, setiap saat kita dipanggil oleh Tuhan. Setiap saat Tuhan itu selalu berkomunikasi dengan kita. Marhosaho, iulaho ulomu, daktar sirako dirim siat Tuhani. Alani dijauhi tak gabe si hutton ibana. Molodung do tai hutton Kristus Yesus ubala status.
Molodung do sisian ni Tuhani ho unang be adong sidalian. Laho mangula ulaon ni Tuhani di tonga-tonga ni ngulung. Bermanfaatlah dan manfaatkanlah hidupmu. Tunga hape diulaho, tungi sepe diulaho. Apolok kema nasa lelengon siarrohata elat late. Amang doho tinang, yado ulu hosa dan Natal ni pemulung, luar biasa meriahna. Sikop sudah, jalan marlas neroha, polani pehudok, karena mereka punya pengalaman, mereka punya latar belakang hidup seperti orang-orang Majus. Rikotia di tonga-tonga ni ngoluna sida totong masihol tutuhani, bukan untuk mengubah hidup mereka, tetapi Tuhan memberikan kepada mereka hidup untuk mensyukuri kehidupan yang mereka alami. Unang bemabiar hita maka tidak ko Tuhani. Alanido hamu akamang, jangan pernah menyatakan dirimu pribadimu jala yang telah usang. Unang tadok songoni. Huriat tahaka bebe dak songus sada jala nasutar pakke be. Alai marhite-hite huriat tahaka bebe ngagudang huria nama godang. Ngagudang huria tong natabba. Marhite-hite ruas ni HKBP nung ngagudang taruli portibion. Negara tope nung ngagudang taruli. Karena itu kita harus bangga. Tuhan memilih orang Batak dan memberkati kehidupan orang Batak. Amin. Adong piga manuang tugas ta akamang dohotinang hita saluhut na di bagasan tikyon. Marhite naong talonsing nakening program penatalayanan ni Huriat HKBP sebagai tahun transformasi. Mari kita sama-sama sehati sepikir memahami, menerima perubahan, pembaharuan dalam diri kita melalui iman kita, melalui kuasa Roh Kudus. Itu na paling utama syak kita. Napa duahon nakining tatangnya koma panitia pesta huria naung tapabakit. Marhite-hite sering tu panitia udok songonon. Berdayakanlah kaum yang muda, tapi pergunakan kaum yang tua. Dang boy, dang lianon niak ke nama tua, nadenggan tuaka generasi. Karena itu kita mau katakan pesta huria bukan seperti opini atau pemikiran orang yang lain. Polan naing pepungu hepeng daun, itu adalah ikrar keimanan kita. Bahwa tidak ada satupun gereja di tengah-tengah dunia ini yang mengembangkan sayap pelayanan tanpa didukung oleh materinya. Adong tabo tomang do tamo kenang sada huria lemar balga boy sikop pelayanan na holan namar tangyang padiday dang boy ay boy dohro martangyang mabayar lapu dang boy ay boy dohro martangyang mabayar raik dang boy. Apalagi yang masuk kita tuh sentralisasi, jangan lihat nominalnya yang pergi, tetapi ini adalah refleksi iman kita.
taringo tu buku edeta nomor 720 naing marsinondang ngoluku mangurupi ay nasa lelengon boy do hita marsikola minggu di huta tardidi di huta malua di huta mangoli di huta alay dakkean ang gua pala saoti petaurupi hurian na pagudakko kitai. Alay marhite-hite program ni huriata sentralisasyon hamuak kamang dotinang say di pasu-pasu Tuhan tamak kapeliat tai taurupi manuain akka huriata nameneki. Asaboy mardalan pakubasyo di sana. Jangan lihat dari sisi negatif pikiran kita, tetapi dari sisi positif. Bahwa gereja kita semakin tua, dia akan semakin dewasa dan semakin bertumbuh dan berkembang. Amin. Ikonido pos nirohatta. Alani mulai dokon HKBP, do HKBP, do HKBP, hita do HKBP. Napatuluhon kita mau mengembangkan jaring pelayanan kita. Marhite huriat tadi bagasan tikyon. Sesuai dohot rekomendasi ni amang paresesta. Ojak konot tama padita khusus mahasiswa di huriata HKBP Bandung Riau Marta Dina tahun. Toto jalah yang baru dohon, jaring yang baru, bukan pukat harimau seperti apa yang dipakai oleh penangkap ikan, manang bum nasing. Tetapi ini jala yang baru yang mau kita taburkan, bahwa generasi muda HKBP banyak sekarang yang berkualitas. Mulut taparwaho namang najam tulu doho jamonomi memang sarupa ma pribadita doho nasida. Mereka itu adalah generasi muda yang fanatik dengan HKBP. Airobi udan tong merminggu. Dang binoto da adong na asing. Aladong ibereng isi sada buru-buru na baga nong pero udan tong ro merminggu. Alay dang binoto na pabiga humay alasan na. Napatuluhom mo se pelayanat na di Jatinangori piamang. Adong dupak korhon na huroa. Mulupas tanggal muda, lubi do sa 100 na marminggu. Aleholat tanggal tua, moru do. Ni alaman may tahe na julo nin narohakan. Na julo tanggal muda sipata pacako-cako hoddo beta mangat tulapo inna. Hape dung tanggal tua holam mantober makan tolor forever sa inna. Ati. Saya maos mahulat toloron. Tetapi jangan biarkan mereka. Jangan biarkan mereka disambar oleh jaring-jaring yang tidak bertanggung jawab. Kamang dotinangat. Itu adalah mutiara yang berharga yang diberikan Tuhan kepada kita. Tatangnya kumainang paditata. Pasti di haposon nasida buido terpengaruh dengan nanaposo. Alai songon namartohonan nasida pasti tidak akan bisa terpengaruh. Mereka akan dipengaruhi dan disemangati oleh tugas pelayanan yang mau hamba Tuhan lakukan di tonga-tongata. Tahahulongi ma naposo ni Tuhan. Tadukung disude akka pelayanan. Amen martang yang may. Mulai ate ma di hole Tuhan di bagasan tikyon. Marhite-hite asi dohot holong ni roham. Pos dorohanami. Nunga di patari parhoko hatam Tuhami di tikyon. Marhite-hite napaingotok kami. Sisihammu dohami ali Tuhan, haulungan ni roham dohami, bangso na pinilip mo dohami.
Alani sapalana ibabak ito kami alay Tuhan, pargugoy kami di tonga-tonga ning ulo nami. Diak kapersuruan na pinasahap mo to kami. Sabor hatami marbarita na uli. Sabor hatami alay Tuhan, patuluson hasit to ngami, marhiti-hiti ak kangulo nami si ganopari. Alani postoro hanami, pargugoy kami molo, roa hagaleo to kami. Pamalum akasahit siya tonga-tonga ni pamatang namin. Pargugoy kami alay Tuhan, molo roha guguon ni Portibion mangilailaham. Mauli ate madiho di bagas antikyon. Nung nga di paadar huriam tu kami tahun penatalayanan transformasi di huriam hakabipi. Alani pake mahami sa luhut na. Siyan si kolaminggu sahat tulan siya. Jala di bagas antikyon nung nga dilantik huriam marhiti-hiti na posom panitia pesta huria. Naing patuduhonon nami alay Tuhan las nirohan nami ay di pasu-pasu hodo daging dohotod di nang soni sa luhut ngulu nami. O jakonon ni huriam mamarhiti-hiti na posom imasahalak na posom na tinongos mo khusus melayani mahasiswa narong di tonga-tonga ni huriam HKBP Bandungon, bahkan di luar ni huriam HKBP Bandungon naing patupaon ni hagugo umi puasom habisuhon haipason tunaposom di bagasan tikyon. Alani alay Tuhan pos dorohan nami di bagasan tikyon. Buka maroha dohot pikiran nami patuduhon las nirohan nami mamuji pasangapoko dinanaing pasangaton nami. Kapilian nami pamujion di guarmo may syat tonga-tonga ni ulunam. Mga sahon Kristus Yesus martangyak kami tuadupang. Amen. Tapuji Tuhan tamaret dehitaut mata pasahat pilihat. Amen.
Mamuse na parjolo pinasama tu sekretaris di Huriata ala dongdo penilaian di bain Huriata di minggu nasalpo tua karuas di Huria di keseragaman dohot keharmonisan di tonga-tonga ni mingguta keluarga pinasama tu sekretaris tak. Ada orang so masuk kita tu acara pangujak konon padita inang paditata hujau hamima asaro tujolo. Penampil terbaik Amang Sintua Marican Banjarnahor inang boru pangaribuan, Amang Reguel Siagian inang boru daulai, Amang Parulian Lumban Toruan inang boru gultom, Amang Beni Tampu Bolon inang boru Sitorus, Amang Baginda Sitanggang inang boru Limbong, dohot Amang Harlan Sibarani inang boru Tambun. Hujau hamima asaro tujolo. Ya, Huria di Tuhata, saya tabai donon aka kegiatan-kegiatan di tonga-tonga ni minggu keluarga ta, laho mendukung kebersamaan keluarga sian mulai sekolah minggu sahatu hita keluarga. Nuaing sahab mahita tumakunjuk tu pangujak konon ni padita di tonga-tonga ni Huriata khusus tu mahasiswa marede mahita. Parto
Hamu akadongan ruas dohot parhalado ni tuhata nadi huriaon. Diarion pauja kodo pangula nanaing makobasi di persiapan pos pelayanan Jatinangor. Mardo mutusi tabege majolo surat keputusan ni pimpinan ni HKBP taringot tu penempatan nasida. Surat keputusan ketetapan nomor 517 garing PDT garing SK garing 11 garing 2024. Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di PA Raja Tarutung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Neti Dwi Roma Pasaribu STH, nomor induk pegawai tertera, tanggal lahir 18 Agustus 1995, jabatan dahulu pendeta fungsional bertugas di Biro TIK HKBP. Terhitung mulai 1 Desember 2024 menjadi pendeta fungsional HKBP Resort Bandung Riau Marta Dinata bertugas untuk pelayanan Pospel Jatinangor Distrik 18 Jabarteng DIY dengan ketentuan A. Menerima balanjo pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran. B. Kenaikan balanjo pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Potongan dan tunjangan BPJS dibayarkan oleh HKBP ke BPJS Ketenagakerjaan. D. Iuran tunjangan pemeliharaan dan perawatan kesehatan dibayarkan oleh resort atau jemaat yang bersangkutan ke BPJS atau asuransi kesehatan. E. Iuran program pensiun disebutkan pada kolom tunjangan pensiun dibayarkan oleh HKBP ke DPLK. F. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan surat keputusan atau ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Ditetapkan di PA Raja Tarutung pada tanggal 19 November 2024, Huria Kristen Batak Protestan, Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ditanda tangani. Hamu Pendeta Neti Dwi Roma Pasaribu Sarjana Teologi. Nungga dibagi hamu surat keputusan ni pimpinan HKBP taringot tu penempatan muna gabe pendeta fungsional HKBP Resort Bandung Riau Marta Dinata bertugas di pelayanan Pospel Jatinangor khusus mahasiswa Distrik 18 Jabar Tendi Y. Atong namanukum maunwaing tuhamu di jolo ni akadongan namarpungu di son doho di jolo ni tuhata Yesus Kristus Raja Jalanam Puna Huriai naolo dohamu pao jakon gabe padita namarhobas di Pospel Jatinangor naolo dohamu mameleho dirimu na mangaradoti akaulau ni hobartu naniaturhon ni Huria HKBP Dok Hamuma Alusmu. Marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni tod di parbadia
Au mewakili Pareses HKBP Distrik Saplalu Jabar Tindie di Minggu 5 Dung Epipanias Sadarion tanggal 10 Februari 2025. Upa ojak mahamu gabe pendeta fungsional nama Kobasi Pospel Jatinangor. Didongani jala di pargogoi mahamu mangulahon ulahoni bahen sangap di goarna. Amin. Hamu akadongan ruas dohot parhalado ni tuhata na di huriaon. Nungahu paojak hami padita na naing marhobas di Pospel Jatinangor. Upasahat kami manasida tu huriaon. Jako kamu manasida di bagasan tangiang huhut urubi hamu. Asa majadi ulaon nasida jala marlas niroha. Di bagasan roha mauliat itu di bata ama dohot Tuhan Yesus Kristus Raja ni huriai dohot to di parbadia ujakon hami mahamu inanami padita lau makobasi Pospel Jatinangor anggiat marhite pakobasion muna saud jongjong Pospel Jatinangor jala tarbaen gabe huria di tikina sai di pargogoi jala diurupi tuhatta mahamu gabe pasu-pasu tu huriana Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Raja jalana puna huriai. Moliate marohanami tuho jala pujion nami do goarmo. Aidang di paluaso huriam somar parmahan. Alai di babak kito do naposom gabe parhobas di Pospel Jatinangor. Asi maroham lehom matodim nabadiai manggugoyhon nasida. Parsahalai parbisuhi manasida. Asa polit dibaritahon nasida hatami. Lehon hahipason. Hatugu dohot hiras niroha mangaraduti sude ulaon ni huriaon. Tupahi masa luhut na niula nasida. Jala say patubu mahatam na binaritahon nasida. Asamar parbue di ngolu nami. Pabuah si siam muhami. Upang idohami matuho. Marhite-hite anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. saat mati kina tu inang padita neti boru pasaribu lau maddo hata patujolo. Horas madita saluhutna. Songon na hurang semak dua manginang. Horas madita saluhutna. Tamas itu tu hita mandok mau liate tutuhan pardengan basa ala asidot holong ni rohana boy hita marpungu ditiki nauli nani lehon tu hita dia pala tikion. Amanginang nuaing jongjong do hami dison lau patadahon diri nami hami margoar padita neti dui Roma boru pasaribu dainang pangitubu boru tarigan. Salelengon hami mangula di kantor pusat HKBP Raja Tarutung di Biro Teknologi Informasi Dohot Komunikasi. Jala hobar tu surat keputusan nanaung ditotopon pimpinan ni Huriata, udutan nami ma pakobasion nami songon pandita fungsional di Huriataon na melayani khusus mahasiswa di Pospel Pelayanan Jatinangor. Amanginang hami di Paborhado sian HKBP Zamrud, Resort Dayun, Distrik 22 Riau. Alani partikian dang boy rap dohot hami natoras nami, jala molo diberek kamu pe sahalak nami sonari patadahon diri, tadani nasomar hasoho tandope hami. Alai rap do dohot tita sonari ale-ale nami inang boru sihaan, nang dohot amang boru amang sibarani. Amang inang lasitu tu dorohanami boy marparsauran nauli dot hamu sude ruas ni HKBP Bandung nang amanginang parhalado tarlumobi ma amang pandita resort nang dohot sude pandita na mangula di Huriataon. Ikon aku honami do amanginang ulau nai baru do dihami makobasi di tonga-tonga ni mahasiswa. Alani iya manginang di bagasan uduk jala serep ni roha mangi dohami gomos tohamu sude ruas ni hurian nang parhalado asa rap mahita mangalehon perhatian
nang bantuan tu pos pelayanan mahasiswa Jatinangor. Tarlumobi gomos hupangido hami amanginang tang yako kamu hami di ulaon nami asa boy huula hami ulaon di pospel Jatinangori dohot denggan jala boy adong kemajuan di tiki-tiki nanang ro. Songoni ma parsita dan singkat sian hami amanginang molo adong nanang disukun hamuanon boy ma di dungsidung parmingguata sadarion. Mau leate ma dihita saluhutna Horas. Mandok hata mewakili ruas pujo hami matujolo amang parulian lumban toruan. Dung sidung anon mewakili parhalado amang sintua Medan Nababan. Salam, Horas Madita Salhuna, nahina holongan amang pandita resort dot inang, aka inanami pardihuta ni amang pandita fungsional, terlebih itu inang yang nabaru di Tabalhon Tikion, damang dainang do naposo remaja, au dipilih Pangulani Urata mewakili kita ruas untuk lau majakon inang padita di Baksa Tikion. Diamu inang padita nami na baru diojakon amang padita resort mewakili preses nakin nang peso dijaha amang situa nakin songon dia dasa pertimbangan konsiderasi ni SK Muna penetapan Muna Tuson. Saya yakin pimpinan ni Huriata HKBP kantor pusat telah memperhitungkan kompetensi kapabilitas inang baik dari segi pelayanan maupun dari segi teknologi untuk berhadapan dengan mahasiswa, apalagi sian biro TIK inang teh. Jadi itu sudah pasti punya kompetensi yang bagus. Di pergugui Tuhan matutu inang di nama ulau ni memang gudang do tantangan, alai hampir sudi duda ulau do rencana naik sulau notang inang tentu nunga memperhitungkan kekuatan atau kemampuan inang, kelemahan inang, peluang yang dihadapi dan juga tantangan. Gudang do tantangan pasti inang, apalagi di daerah Jawa Baraton. Menghimbau itu inang, mungkin di awalon sangat diperlukan koordinasi yang baik dengan pimpinan perguruan tinggi, pimpinan atau pengurus lembaga atau organisasi internal mahasiswa, tokoh agama masyarakat setempat, nang pemerintah setempat yaitu lurah, RW dan RT. Asa sonang suhari buruan di pengulan inang dangadong na mengganggu. Alana segala suatuna boy sudah diselesaikan secara mediasi, asa mencari mufakat. Songon dokon nyamang padita nakin untuk saling menjaga toleransi. Kami yakin Tuhan mempergoi inang. Idokon inang nakin sahala dope dangadong dope pendamping, molo sodong dope calon di inang. Napos rohanami dapat inang di soni ngadong 2 tulu. Panguluan Huriata padita na dapat jodoh di daerah Bandung. Ibatudu mahubar tu na dinggana tenang ate. Tuhi tapi damang dainang ruas mari kita dukung inangon di pelayananna melalui tangiang pembayanan sesuai kemampuan, kompetensi dan juga talenta kita masing-masing. Asa betul-betul bertugas inangon dengan songon diharapkan ni pimpinan Huriata. Songon ima kata sambutan hami mewakili ruas inang Tuhan nama dongan hita saluna terlebih bidang inang. Songonima di hita saluna tung hurang lebih mandok mangido maapami. Horas madi hita saluna moliate.
Salum, horas madita salukna. Tabuji matuata ala dilio dope hai pason dok gajang ni umur di satu tikyon. Mewakili parhalado ni huriata. Upasatami mas selamat datang. Tu inang padita neti dwi Roma Pasaribu STH. Nalao makubasi Pospel Jatinangor. Pakai jakudo guarne inangon. Pedita nami adok pedita TJ kependekan. Di pendek manona lebih akrab kita dok parhalado. Misalnya pendeta ND misalnya kan neti dwi. Ya. Tuatama nama ngalur gogo tu inang lao makubasi mahasiswa doakan aboso nadong di Jatinangor. Salinari, selamat datang di HKBP Bandung Rio Martaninata. Songonai dokone deta nak kiningan, unak kurang diuriat tepat dita, alai padita na burju marrohama. Moliate Tuhan Yesus berberkati. Lau paujuk kon perminggota maret de mahita, sian bukede nomor 720, ayat sada laos jongjong mahita salu. Piliata tu debata martang yang mahita. Ali debata manami na di Banua Gijang hodo haroran ni saluhut sileo lehon na dinggat dohot naso libasa na mauliutus. Upasahat tami masian na nileon mitu hami pilihan na mitu. Say jalo may gabi uap na husus di jolong. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa uparhasyak kami pilihanon pati bulon na rajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti todim. Asalam utadahami godang ni sileo-leon mi Tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate Tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di Banua Gijak sa pinarbadia maguarmu, sa Roma harajonmu, sa isaot malomoni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijak. Leon matuhami sa darion hanguluan siapari. Si samadusa nami songon panisa nami di dosa ni dongan na mardusa tuhami. Unak kami tugi utu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Ayo. Salve
Madame jalohamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma buhina tuho jala asi marohana midahu. Di dopakon Tuhan debata ma buhina tuho jala di pasorhon madamena tutod di munabi. Amin. Selamat hari Minggu madihita salhutna.